Duniyair ek nombor kéti beci goré dé dec óilde Brazil. Brazilor édin kéti duniyair mazé honó decór mazé nogoré. Brazilor kul eriyar mazé 41% kéti gorí fare dé zaga asé. Brazilor mazé alu kéti, mokka gula kéti, endilla aró beca beci fata kéti goré, badam kéti ókkol goré, beca beci dóilla kisime kisime kéti ókkol gorí fare dé zaga asé Brazilor mazé. Ar Brazilor mazé beca beci kéti goré dé soibin kéti, soibin kéti ziínoré niki beca beci tel ókkol bana. Soibin kéti iín beca beci goré dé duniyair mazé Brazilor mazé. E Brazilor mazé beca beci aró bagan ókkol gorí táke, endilla hoiya bagan, komla bagan, anaros bagan. E Brazilor mazé beca beci naijjol bagan ókkol gorí táke. Dui nomboror mazé duniyair mazé beca beci kéti goré dé dec óilde Amerika. Amerika duniyair mazé beca beci torki asé dé decór bútore kéti hálar intinno beca beci age asé dé ekkán dec. E Amerikar mazé beca beci kéti goré dé alu kéti. Ar Amerikar mazé beca beci kela bagan ókkol gorí táke. E Amerikar mazé dhoilla bodhoilla kisimor kisimor kéti goré dé mecin ókkol asé. Amerika óiye dé duniyair mazé ek nombor beca beci mokka gula kéti goré dé decór bútore camil ekkán dec. Amerika duniyair mazé giyu utpadon goré dé decór bútore tin nombor estánot asé dé endilla ekkán dec. Duniyair mazé tin nombor beca beci kéti goré dé dec óilde Caina. Caina duniyair mazé torki asé dé, ér bútore kéti hálar mazé yó torki asé. Caina óilde duniyair mazé dán kéti goré dé, ér bútore ek nomboror mazé asé duniyair mazé. Cainar uttoror mazé beca beci moida ókkol utpadon gorí táke, ar Cainar mazé beca beci mokka gula kéti ókkol goré. Ar Cainar mazé soibin kéti yó beca beci goré. Cainar mazé aró alu kéti yó beca beci goré. Ar Cainar mazé tula kéti ziín asé, e tula kéti, kothon iín ó beca beci kéti goré. Cainar mazé aró beca beci badam kéti ókkol goré, ar kucól kéti ókkol goré. Ar saá kéti ókkol goré beca beci. E Cainar mazé dhoilla bodhoilla kéti ókkol goríbolla bóli dhoilla bodhoilla mecin ókkol asé. Duniyair mazé sair nombor beca beci kéti goré dé dec óilde India. Endilla Indiar mazé beca beci gula gala ókkol utpadon gorí fare dé endilla ekkán dec. Indiar mazé beca beci kéti goré dé, dán kéti beca beci goré. Endilla Indiar beca beci zagar mazé beca beci giyu kéti ókkol goré. Endilla aró beca beci kucól kéti goré, ar tula kéti goré, mokka gula kéti goré. Endilla aró dhoilla bodhoilla mosolla kéti goré. Endilla aró beca beci saá kéti goré, badam kéti goré, alu gula kéti goré, moris kéti, ólud kéti, beca beci dhoilla bodhoilla kéti ókkol goré Indiar mazé. Endilla Indiar ekonomire dóri raké dé beca beci Indiar két hála ókkole. Fañs nombor mazé duniyair mazé beca beci kéti goré dé dec óilde Racia. Racia endilla duniyair mazé torki asé dé, ér bútore kéti hálar mazé yó beca beci torkir mazé asé. Duniyair mazé Racia giyu kétir mazé ek nomboror mazé asé. Raciar doine focime endilla Saiberiyar mazé beca beci moida ókkol utpadon gorí táke Raciar mazé. Endilla Raciar mazé beca beci zuar kéti ókkol goré, ar suzzohul kéti ókkol goré, ar alu gula kéti ókkol goré, mokka gula kéti ókkol goré, ar miça gazor kéti goré. Ar soibin kéti ókkol goré, dhoilla bodhoilla Raciar mazé kéti ókkol gorí táke. Endilla Raciare mozbut banai raikké dé ek dhákottún Raciar két hála ókkole. Tuáñttú zodi endilla bála bála video samne saitó mone hoilé Facebook page gán follow goittó no fáraiba, ar YouTube ot sóddo tákile YouTube channel gán yó subscribe gorí diba, ar aijjó zodi share no goró dé óile share gorí gorí oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diban.